Beloved in the Lord, I want you to stand up from wherever you are. Bien-aimé dans les Seigneurs, j'aimerais que tu puisses te lever de là où tu es. We are going to worship God. On va adorer Dieu. Are you ready to worship God? Est-ce que tu es prêt pour adorer Dieu? I want you and I to worship God. On va adorer Dieu ensemble. He gave us voices, beautiful voices, so that we can worship Him. Et il nous a donné des voix, des belles voix pour que nous puissions l'adorer. Are you ready? We're going to worship God. Est-ce que tu es prêt? On va adorer Dieu. Commence à l'adorer. Commence à l'adorer. Begin to worship Him. Begin to worship Him. Father, I give you the praise. Père, je te rends la louange. I give you the worship. Je te rends l'adoration. You deserve the glory. Tu mérites la gloire. And if we are alive today, it's only because of you. Et si nous sommes en vie aujourd'hui, ce n'est qu'à cause de toi. We worship you today. Nous t'adorons aujourd'hui because you are worthy of the throne. Parce que tu es digne de rester sur le trône. Father, we bless you for the breath of life. Nous te bénissons pour le souffle de vie. Because many could not make it today, but you made it possible for us. Parce que plusieurs n'ont pas pu voir ce jour, mais tu l'as rendu possible pour nous. We worship you, Father. Nous t'adorons, Père. We uplift you above every other God. Nous t'élevons au-dessus de tous les dieux. We uplift you above every other name. Nous t'élevons au-dessus de tout nom. In the name of Jesus. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Glory to God Almighty. Gloire à Dieu Tout-Puissant. Beloved in the Lord, I want you to know that we are still praying and fasting. Bien-aimé dans le Seigneur, j'aimerais que tu puisses savoir que nous sommes toujours en train de jeûner et de prier. Yesterday, on our 6th day, we were praying concerning deliverance and destruction from established law. Hier, c'était notre 6e jour de jeûne et prière et nous étions en train de prier sur la délivrance et la destruction des lois établies. Beloved in the Lord, allow me to tell you that the Bible says in the book of John chapter 10 verse 10, bien-aimés dans les Seigneurs, permettez-moi de vous dire que la Bible nous dit dans le livre de Jean chapitre 10 verset 10 that the devil comes only to steal, to kill and to destroy, but I have come so that my sheep can have life in abundance. La Bible dit ceci dans le livre de Jean chapitre 10 verset 10. Le diable ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi je suis venu afin que mes brebis aient la vie en abondance. So the life of God is a life of no limits. Alors la vie que Dieu nous donne, c'est une vie qui n'a pas de limite. And this life, it is God himself. Et cette vie, c'est Dieu lui-même. And that life is called the Zoé. Et cette vie s'appelle le Zoé. And Jesus Christ is this life, this very same life. Et Jésus-Christ est cette vie. Because he comes to live in us. Parce que Jésus vient habiter en nous when we receive him, lorsque nous le recevons. That is why Jesus is the life of God. Et c'est la raison pour laquelle Jésus est la vie de Dieu. And when that life comes in you, et lorsque cette vie vient en toi, it produces result. Elle produit des résultats. It manifests things. And the world around you will be surprised. Et cette vie doit se manifester. Elle manifeste des choses. Et le monde autour de toi devient surpris de voir ce que Dieu fait en toi. And the will of God is that we live life in abundance. And that life must be full of joy. Et la volonté de Dieu est que nous vivions cette vie en abondance et que cette vie soit pleine de joie.
But there are certain things that will not allow us to experiment life in abundance. Mais il y a certaines choses qui nous empêchent de vivre cette vie en abondance, cette vie dans son entièreté. Establish laws in our families. Les lois établies dans nos familles. And those laws must be broken so that our lives can be fruitful. Et ces lois doivent être brisées pour que nos vies soient fructives. You've got to understand first of all what is an established law. Et tu dois comprendre premièrement qu'est-ce qu'on appelle une loi établie. A law is a decree established by an authority. Une loi est un décret qui est établi par une autorité to rule, pour diriger, to control, pour contrôler, to govern a country, pour gouverner un pays, to govern somebody or to govern people, pour gouverner quelqu'un ou encore pour gouverner des hommes. Are you listening to me? Est-ce que tu m'entends? And the law puts you under authority. Et la loi te met sous autorité. It enslaves you. Elle t'assujettit. And you've got to know that every demonic law will put you under the authority of a demon. Et tu dois comprendre ici que toute loi démoniaque te met sous l'autorité d'un démon. And every divine law will put you under the authority of the Holy Spirit. Et toute loi divine te met sous l'autorité du Saint-Esprit. And you've got to know also that the law is very tough. Et tu dois aussi comprendre que la loi est dure. The law is strong. La loi est forte. The law does not know any negotiation. La loi ne connaît pas de négociation. And his work is to strike. Et son travail est de frapper. But you've got to follow me carefully. Tu dois me suivre attentivement because today we're going to pray to break established law. Parce que aujourd'hui, nous allons prier pour briser les lois établies. But before we get to that, you've got to understand what is an established law. Mais avant d'arriver à ce point, là où nous allons tous prier, tu dois comprendre qu'est-ce qu'on appelle une loi établie. I want to take you to the problematic of family meetings and gatherings. J'aimerais t'amener à la problématique des réunions de famille, des rencontres familiales pour que tu puisses comprendre très bien ce problème. You know, in most of African families, vous savez, dans la plupart des familles africaines, there are what we call family meetings and family gatherings. Il y a ce qu'on appelle les réunions de famille, les rencontres familiales. When you read the Bible in the book of Genesis chapter 37 verse 18, lorsque tu lis la Bible dans le livre de Genèse chapitre 37 verset 18, the Bible says, they saw him from far. Ils le virent de loin. And before he can get closer to them, et avant qu'il se soit approché d'eux, they plotted to kill him. Ils complotèrent de le faire mourir. And this is the story of Joseph, the 11th son and the son that was the most loved. Et c'est l'histoire de Joseph, le 11e fils de son père, et le plus aimé. And his father made a cloth of many colors for him to express his love for him. Et son père l'avait fait un habit de plusieurs couleurs pour exprimer son amour envers son fils. And Joseph had 2 dreams that were speaking about his future. Et Joseph avait fait 2 rêves qui parlaient de son futur. It was speaking about his future. Ça parlait à propos de son avenir. And Joseph's dreams were also speaking about how he will have dominion
over his brothers. Et les rêves de Joseph parlaient aussi de comment il allait dominer sur ses frères. And that made his brothers to become jealous. Et cela a causé ses frères de devenir jaloux. And they have decided to make sure that the dream will not come to pass. Et ses frères se décidèrent de se rassurer que ce rêve ne se réalise pas. Am I speaking to somebody? Est-ce que je suis en train de parler à quelqu'un? And you've got to know here that this was a family meeting. Et tu dois comprendre ici que c'était une réunion, une rencontre de famille. And many were against him on that meeting. Et plusieurs personnes étaient contre lui dans cette réunion. And today, what happened to Joseph can also be your situation. Et aujourd'hui, ce qui s'est passé à Joseph peut aussi devenir ou être ta situation. Alléluia. Glory to God Almighty. Gloire à Dieu Tout-Puissant. You know, the witches of your family can see the kind of future you can have. Vous savez, les sorciers de ta famille peuvent voir, ils peuvent s'apercevoir de quel genre d'avenir tu peux avoir en Christ. And that is the reason why they will make sure that that future does not happen. Et c'est la raison pour laquelle ils veulent se rassurer que ce futur ne doit pas se réaliser. Somebody say glory to God Almighty. Quelqu'un dit après moi, gloire à Dieu Tout-Puissant. I want you to lift up your hand and say, glory to God Almighty. J'aimerais que tu puisses lever ta main et dire après moi, gloire à Dieu Tout-Puissant. Hallelujah. But you've got to understand this is the African system. Et tu dois comprendre que c'est le système africain. It's a familial system that is based on witchcraft. C'est un système familial qui est basé sur la sorcellerie. And it is a system that has the objective to do evil and to stop the evolution of the members of that family. Et c'est un système qui a pour objectif de faire le mal et d'empêcher l'évolution des membres de ces familles. And in those meetings, in those family meetings, like the one we just saw in the story of Joseph, et dans ces réunions de famille, ce genre de réunions que nous venons de voir, comme ce qui s'est passé au temps de Joseph, you know, to divide people is their ultimate goal. Et diviser, c'est souvent l'objectif principal. Let us do everything so that nobody will go forward. Nous devons faire tout pour que personne ne puisse prospérer, progresser dans cette famille. Are you listening to me? I am not saying that in all the families, their meetings are always based on witchcraft. Je ne suis pas en train de dire que dans toutes les familles, leurs réunions se basent toujours sur la sorcellerie. But I am saying that in most of African families, mais je suis en train de dire que dans la plupart des familles africaines. So it means that in your family, you can be a family that is saved. And that is an exception. Et cela veut dire que dans ta famille, tu peux être quelqu'un qui provient d'une famille qui est déjà sauvée. Et ça peut être un cas exceptionnel. But in most families, mais dans la plupart de familles, you'll see that they are divided. Tu vas constater qu'ils sont divisés. You'll see that they don't love each other. Tu vas constater qu'ils ne s'aiment pas entre eux. And in this kind of families, established laws take place and take control of the family. Et dans ce genre de famille, les lois établies prennent le contrôle et prennent la direction des membres de cette famille. But say after me that I am the Jephthé of my family. Mais dis après moi que je suis le Jephthé de ma famille. Say after me that Jephthé was a son who was born out of marriage.
Jephthé était un enfant qui était né hors du mariage. He was rejected by his brethren. Il était rejeté de ses frères légitimes. But later on, they came to look for him. Mais plus tard, ils sont venus le rechercher. And you are the Jephthah of your family. Et tu es le Jephthé de ta famille. You've got to know that you are a valiant hero. Tu dois savoir que tu es un vaillant héros. You've got to know that God has his eyes on you. Tu dois aussi savoir que Dieu a ses yeux braqués sur toi. Am I speaking to somebody? Est-ce que je suis en train de parler à quelqu'un? So those who have chased you today will come to look for you tomorrow. Alors ceux qui t'ont chassé hier viendront te chercher, te rechercher aujourd'hui. Are you listening to me? Est-ce que tu écoutes ce que je dis? Those who have insulted you yesterday will come to beg you for forgiveness in the future. Ceux qui t'ont insulté dans le passé viendront te supplier pour te demander pardon. Because Jesus Christ never fails. Parce que Jésus-Christ n'échoue jamais. Are you listening to what I'm saying? Est-ce que tu écoutes ce que je te dis? Is someone listening to what I am preaching today? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui écoute ce que je suis en train de dire aujourd'hui? Jesus Christ never fails. Jésus-Christ n'échoue jamais. So, established laws and ordinances in a family can influence the life of somebody. Alors, les lois établies et les ordonnances dans une famille peuvent influencer la vie d'une personne. They control and manipulate so that they can keep you in slavery. Et ces lois et ces ordonnances contrôlent et manipulent pour te garder assujetti. And this law will make sure that you do not move. Et cette loi doit se rassurer que tu ne puisses pas faire un mouvement. Because that law comes from a covenant. Parce que cette loi vient d'une alliance. And it comes from a satanic covenant. Et ça provient d'une alliance satanique. So this is the tie. Alors, c'est ici qu'il y a le lien. Beloved in the Lord, you've got to know that Jesus Christ never fails. Bien-aimé dans le Seigneur, tu dois savoir que Jésus-Christ n'échoue jamais. And it's only Jesus that can deliver you. Et ce n'est que Jésus qui peut te délivrer. Alléluia. And I want you to give me your attention. Et j'aimerais que tu puisses me donner ton attention. You will notice that I'm always asking you for your attention. Tu vas constater que je te demande constamment ton attention. Because I want you to understand what I am saying right now. Parce que je veux que tu puisses comprendre ce que je suis en train de dire maintenant. Let me take you quickly. J'aimerais te conduire rapidement. Let me take you quickly to 10 principles established law and ordinances in a family. J'aimerais te conduire rapidement dans 10 principales lois établies ou encore ordonnances dans une famille. 10 principal ordinances and established law in a family. 10 principales lois établies et ordonnances dans une famille. The first one is the law of instability. La première loi, c'est la loi de l'instabilité. And this law will not allow you to be stable. Et cette loi ne va pas te permettre d'être stable. It manifests the inability to leave the familial house. Et cette loi manifeste l'incapacité de quitter la maison familiale. You don't know how to move. Tu ne sais pas comment bouger. Even when you start a job, you don't know how to move. Même lorsque tu commences un travail, tu ne sais pas ce que tu dois faire pour quitter cette maison. And you will end up resigning from your job. Et tu vas finir par démissionner de ton travail. Without a valid reason. Sans aucune raison valide ou encore valable.
Just because the law is keeping you in bondage, juste parce que cette loi te garde dans l'esclavage. Second law, the law of singleness. La loi de célibat en deuxième position. That law wants you to remain single. Et cette loi veut que tu deviennes ou que tu restes célibataire. You know, women or men cannot have children in that family. Les hommes ou les femmes ne peuvent pas avoir des enfants. And they cannot get married. Et ils ne peuvent pas se marier. And once you are in a marriage, you have to leave that marriage quickly. Et aussitôt que tu es dans un mariage, tu dois quitter ce mariage rapidement. That is a law. C'est une loi. It's coming from a covenant. Ça provient d'une alliance. And it wants you to remain single forever. Et cette loi veut que tu puisses demeurer célibataire à vie. Are you listening to what I'm saying? Est-ce que tu écoutes ce que je suis en train de te dire? And this law can affect the entire generation of a family. Et cette loi peut affecter toute une génération dans une famille. All right, we are going to go to the next law, which is the third one. Alors, on va passer à la troisième loi. The law of widowhood. La loi du veuvage. And, you know, it is not normal for you to get married. Ce n'est pas normal que tu sois marié. And that before 30 years old that you become a widow. Et qu'avant 30 ans, tu deviennes une veuve. Or, let me put it in another word. Alors, je veux essayer de le mettre dans une autre forme. It is not normal that every time you get married, that you lose a husband. Ce n'est pas normal pour une femme qu'à chaque fois que tu te maries, tu dois te retrouver, que tu perds toujours ton mari. So it's not normal. Alors, c'est pas normal. And here I would like to underline something. Et ici, j'aimerais souligner quelque chose. When we're speaking about widowhood, lorsque nous parlons du veuvage, I would like to speak about men who have lost their wives. J'aimerais aussi parler des hommes qui perdent leurs femmes. Are also men who always lose their wives. Il y a aussi des hommes qui perdent leurs femmes. I am speaking about wives in plural. Je parle ici de femmes au pluriel because it's something that is repeating itself. Parce que c'est quelque chose qui se répète ici. So it is a law. Alors c'est une loi. Sometimes you just realize that it hasn't been 5 years, your husband or your wife is gone. Des fois, tu réalises qu'il n'a même pas fait 5 ans depuis ton mariage, alors que tu viens de perdre encore ton mari ou ta femme. This is a law. C'est une loi. It was established from a covenant. Et cette loi a été établie dans une alliance, a satanic, diabolical covenant. Une alliance satanique, une alliance diabolique. All right, fourth law, ok, la quatrième loi, the law of sterility, la loi de stérilité. Here you will notice that you cannot have children. Ici, tu vas constater que tu ne peux pas avoir des enfants. Because it was decided this way. Parce qu'il était décidé que les choses se passent de cette manière. You know, sometimes you will experience sicknesses like fibromes. Des fois, tu vas retrouver des maladies comme des fibromes. Some complications in your womb. Des complications dans ton ventre, comme par exemple des myomes. And all those diseases just because they want to make sure that you will not have a way to deliver a child. Et toutes ces complications juste parce qu'ils veulent se rassurer que tu ne dois pas avoir des enfants.
And for the men, sometimes you will notice that you are unable to produce due to your sperms. Et pour un homme, des fois tu vas te rendre compte que tu n'arrives pas à produire un enfant parce que ton sperme n'arrive pas à rendre la femme féconde. And this is a law. Et c'est une loi. Are you listening to me? Est-ce que tu m'écoutes? All right. Next law, the law of poverty. La loi suivante, la loi de la pauvreté. And you know, in some families, vous savez, dans certaines familles, it is decided that people will remain poor. Il a été décidé que certaines personnes vont demeurer, rester et vivre pauvres. And if you check the life of the great fathers, ici, si tu rentres un peu en arrière pour voir la vie des arrière-grands-parents, you will understand that they have signed a pact of poverty. Et tu vas comprendre qu'ils ont signé un pacte de pauvreté with a native doctor, avec un marabout ou encore un féticheur, just so that they can have many children. Juste parce qu'ils veulent avoir beaucoup d'enfants. So those people wanted to have many children. Alors ces gens voulaient avoir beaucoup d'enfants, but in the process, they have signed that pact. Mais dans cette procédure, ils ont signé un pacte. Are you listening to me? And this story happened in Africa. I know this story. Et cette histoire s'est passée en Afrique. Je connais très bien cette histoire. And when this law is operational, et lorsque cette loi est opérationnelle, sometimes you will notice that people give birth to human beings like animals. Et lorsque cette loi est opérationnelle, vous allez constater que les gens dans cette famille accouchent en désordre, d'une manière désordonnée. Because that will enforce poverty in that family. Parce que le fait d'accoucher d'une manière désordonnée va renforcer la pauvreté dans cette famille. And this is a law. Et c'est une loi. And you've got to destroy it. Et tu dois détruire cette loi. All right, next law, the law of sickness. Alors la loi prochaine, c'est la loi suivante, c'est la loi de maladie. You know, in this case, vous savez, dans ce cas, you will notice that in certain families, when you reach a certain age, you have to die. Et ici, vous allez vous rendre compte que dans certaines familles, quand tu atteins un certain âge, tu dois mourir. Because sickness will not allow you to live. Parce que la maladie ne va pas te permettre de vivre. So people fall sick all the times. Alors les gens tombent toujours malades à tout moment. They always fall sick. Les gens tombent toujours malades. And it is a law. Because they say that let's not kill him. Parce qu'ils ont dit, ne le tuons pas. Remember the story of Joseph. They said, let's not kill him. Let's keep him in suffering. Ils ont dit, ne le tuons pas, mais nous devons juste le punir. Nous devons le faire souffrir. So, in this case, they want you to suffer because of sicknesses. Et dans ce cas, ces sorciers veulent que tu puisses souffrir dans la maladie et que tu puisses mourir. And in most of the cases, when you are sick in this situation, et dans la plupart des cas, quand tu es malade dans cette situation, dans cette triste réalité, there is no money to take you to hospital. Et il n'y aura pas d'argent pour te faire soigner, pour te traiter, pour te conduire à l'hôpital. And this is a law. Et c'est une loi. All right. Next law, the law of unemployment. La loi qui suit ici, c'est la loi du chômage. And here, even if you have studied, et ici, même si tu as étudié, you can be very intelligent. Tu peux être intelligent. You can have degrees and diplomas. Tu peux avoir des diplômes de graduat, de licence. But you will never get a job. Mais tu n'auras jamais un travail. Okay, let me put it in another scenario. J'aimerais
mettre cela dans un autre scénario. Every time you will look for a job, no matter your level in life, à chaque fois que tu vas chercher le travail, quel que soit le niveau que tu as dans ta vie, you will never get a job. Tu ne vas pas avoir le travail. And even if you get a job, you will just find out that you have lost that job. Et même si tu arrives à avoir un travail, tu vas constater que tu vas perdre ce travail facilement. So this is the law of unemployment. Et c'est une loi qu'on appelle la loi du chômage. You've got to destroy it in prayer. Et tu dois détruire cette loi dans la prière. All right. The law of lack of promotion and elevation. La loi du manque de promotion et d'élévation. The spirit of stagnation. La loi de blocage. You know, here you can have a job, but you do not prosper. Et ici, alors, dans cette loi, tu peux avoir un travail, mais tu n'évolues pas normalement. You know, most of the time, you will experience a regression. Et dans la plupart des cas, tu vas expérimenter une régression. You will not move forward, but you will move backward. Tu ne vas pas aller de l'avant, mais tu vas toujours reculer en arrière. And sometimes complications in your workplace, in your finances, et des fois, tu vas expérimenter des complications dans ton travail, dans tes finances, voire même. And you will notice that the people that were working under you are progressing. They are progressing and becoming people who are elevated to a higher position. Et ici, tu vas constater que les gens qui travaillaient en dessous de toi, les gens que tu as formés, vont devenir des gens qui vont être promus. Ils seront élevés à de postes supérieurs, mais tu vas rester dans cet état initial. And sometimes they even receive promotion and you don't understand what is happening. Et tu ne comprends pas comment est-ce qu'ils arrivent à être promus, ils arrivent à avoir la promotion, mais tu restes à l'état initial. This is a law. C'est une loi. And you've got to destroy that law. Et tu dois détruire cette loi. The law of lack of traveling, la loi du manque de voyage. You know, traveling helps us to learn a lot of things. Vous savez, les voyages nous aident à apprendre beaucoup de choses. And if you have never traveled, you will think that things that are around you are the best. Et si tu n'as jamais voyagé, tu vas croire que les choses qui se passent autour de toi sont les meilleures. And traveling helps you to discover new horizons. Et voyager te fait découvrir des nouveaux horizons. And it makes a person to become humble. Et ça rend une personne plus humble. Because you're discovering things. Parce que tu découvres des choses. And it also allows you to enlarge the way you see things. Et ça te permet aussi d'élargir la manière dont tu vois les choses. But this law that does not allow you to travel comes from the devil. Mais cette loi qui ne te permet pas de voyager vient du diable. And you've got to break it. Et tu dois briser cette loi. And the last law is the law that keeps you to remain in misfortune. Et la dernière loi, c'est la loi d'être un objet de malheur. You are subject of misfortune. Tu es sujet de malheur. And every time you touch something wrong must happen. Et chaque fois que tu touches à quelque chose de mal ou de mauvais doit arriver. Every time you come to the house, something bad must happen in the house. À chaque fois que tu viens dans une maison, quelque chose de mauvais doit se passer dans cette maison. And the consequences are immediate. Et les conséquences sont immédiates. So you've got to pray against those laws. Alors tu dois prier contre ces lois.
And today, I want to take you on how to pray. Et aujourd'hui, j'aimerais te conduire sur comment prier. How to destroy those established laws. Comment détruire ces lois établies. Because you are the victim. Parce que tu es la victime. And you've got to overcome this law. Alors tu dois vaincre cette loi. The first thing that you have to know is you've got to repent sincerely. Et la première des choses que tu dois comprendre est que tu dois te rependre sincèrement. It is very, very important to repent sincerely. Et c'est très important de te repentir sincèrement. And the next thing is to learn the art of spiritual war. Et ce qui suit, c'est d'apprendre maintenant l'art de la guerre spirituelle. You've got to use spiritual weapons. Tu dois utiliser les armes spirituelles. So that you can overcome the devil. Pour que tu puisses vaincre le diable. And to cancel every law that is operating in your life. Et enfin d'annuler toutes les lois qui opèrent dans ta vie. So are you ready to pray today? You've got to know that there is no more condemnation. Et tu dois comprendre ici qu'il n'y a plus de condamnation. And an established law is also a condemnation. Et une loi établie est aussi une condamnation. And we're going to break this law. Et nous allons briser cette loi. I want you to stand up from wherever you are. J'aimerais que tu puisses te lever de là où tu es. I want you to start blessing God. J'aimerais que tu puisses commencer à bénir Dieu. Bless God. Bénis ton Dieu. Father, I bless you. Père, je te bénis. I bless you because you are God. Je te bénis parce que tu es Dieu. I bless you because you will never change. Je te bénis parce que tu ne vas jamais changer. In the name of Jesus, au nom de Jésus, receive the glory. Reçois la gloire. Receive the honor. Reçois l'honneur. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Father, I am praying against every established law. Père, je suis en train de prier contre toutes les lois établies. Every established law in my family. Every established law in my life. Toutes les lois établies dans ma famille et toutes les lois établies dans ma vie. In the name of Jesus, I destroy you now. Au nom de Jésus, je vous détruis maintenant. Receive the fire of God. Recevez le feu de Dieu. Receive the fire of God. Recevez le feu de Dieu. Receive the fire of God. Recevez le feu de Dieu. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus-Christ. Listen, beloved in the Lord, I want you to pray against the law of instability. Écoute, bien-aimé dans le Seigneur, j'aimerais que tu puisses prier contre la loi d'instabilité. Destroy the law of instability by the power of the Holy Spirit. Détruis la loi d'instabilité par la puissance du Saint-Esprit and apply the blood of Jesus et applique le sang de Jésus. Begin to pray. Commence à prier. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I destroy every law of instability. Père, au nom de Jésus, je détruis toute loi d'instabilité. In the name of Jesus, I destroy every law of instability. Au nom de Jésus, je détruis toute loi d'instabilité. I am free from instability. Je suis libre de l'instabilité. The law of instability is broken. La loi d'instabilité est brisée. In the name of Jesus, au nom de Jésus-Christ. Listen, beloved in the Lord, I want you to pray to destroy the law of singlehood. Je voudrais que tu puisses briser la loi du célibat. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I break the law of singlehood. Au nom de Jésus, je brise la loi du célibat. I cannot remain single. Je ne peux pas demeurer célibataire. In the name of Jesus, au nom de Jésus, I am free from singlehood. Je suis libre du célibat. I am free from singlehood. Je suis libre de cet esprit de célibat. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. I release the fire of God. Je libère le feu de Dieu. I release the fire of God. Je libère le feu de Dieu. Beloved in the Lord, I want you to expedite. Bien-aimé dans le Seigneur, j'aimerais que tu puisses accélérer. Expedite in the name of Jesus. Accélère au nom de Jésus. Expedite in the name of Jesus. Accélère au nom de Jésus. In the mighty name of Jesus Christ.
au nom puissant de Jésus-Christ. Beloved in the Lord, I want you to pray against the law of widowhood. J'aimerais que tu puisses prier contre la loi de veuvage. Destroy the spirit. Détruis cet esprit. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I destroy the power that is keeping me in widowhood. Je détruis cette puissance qui me garde dans le veuvage. I am free from widowhood. Je suis libre du veuvage. My husband cannot die. Mon mari ne peut pas mourir. My wife cannot die. Ma femme ne peut pas mourir. I will live long in this marriage. Je vais vivre longtemps dans ce mariage. In the name of Jesus. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Beloved in the Lord, I want you to destroy the law of barrenness. J'aimerais que tu puisses détruire la loi de stérilité. Barrenness or sterility. La loi de stérilité. Destroy it in the name of Jesus. Détruis cela au nom de Jésus. Father, I pray in the name of Jesus to destroy every barrenness, every sterility. I declare that I can have children. Père, au nom de Jésus, je détruis la loi de stérilité. Je détruis cela dans ma vie. Au nom de Jésus, je déclare et je confesse que je ne peux pas être stérile. Je vais avoir des enfants. In the name of Jesus, au nom de Jésus. Devil, you cannot keep me in barrenness. Satan, tu ne peux pas me garder dans la stérilité. In the name of Jesus, I am free in Jesus. Je suis libre en Jésus. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. I want you to destroy the law of poverty. J'aimerais que tu puisses détruire la loi de pauvreté. Begin to pray, destroy this law. Commence à prier, détruis cette loi. Father, in the name of Jesus, I destroy the law of poverty. Je détruis la loi de pauvreté. I destroy it in my life. Je détruis cela dans ma vie. I destroy this life over my family. Je détruis cette loi dans ma famille. I destroy it in the life of my children. Je détruis cette loi dans la vie de mes enfants. I destroy it in the life of my marriage. Je détruis cette loi dans la vie de mon mariage. I destroy this law in my finances. Je détruis cette loi dans mes finances. In the name of Jesus, au nom de Jésus-Christ, I am free from poverty. Je suis libre de la pauvreté. In the mighty name of Jesus Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. I want you to destroy the law of sickness. J'aimerais que tu puisses détruire la loi de maladie. Begin to pray. Commence à prier. Father, I destroy every law of sickness. Père, je détruis toute loi de maladie. Every law that is keeping me in sickness. Toute loi qui me garde dans la maladie. I destroy you right now. Je te détruis maintenant. Father, every decision that was taken to keep me in sickness. Père, toutes décisions qui ont été prises pour me garder de la maladie. I destroy it now. Je détruis cela maintenant. What was said cannot last long. Ce qui était dit ne va pas durer dans ma vie. In the name of Jesus, au nom de Jésus, I am free. Je suis libre. In the name of Jesus Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. I want you to pray against the law of unemployment. J'aimerais que tu puisses prier contre la loi du chômage. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, Père, au nom de Jésus, j'ai détruit la loi du chômage. I destroy every law of unemployment in my life. Je détruis toute loi de chômage dans ma vie. In the name of Jesus, au nom de Jésus-Christ, I declare that I will get a job. Je déclare que je veux avoir un travail. I declare that when I get it, I will stay in that job permanently. Je déclare que lorsque je veux obtenir ce travail, je veux travailler dans cette entreprise d'une manière permanente. In the name of Jesus, au nom de Jésus, I will not be a slave of the devil. Je ne peux pas être esclave du diable. In the mighty name of Jesus, au nom puissant de Jésus-Christ. I want you to pray to destroy every law that is keeping you in stagnation. Je voudrais que tu puisses prier pour détruire toute loi qui te garde dans la stagnation.
Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I destroy the power of stagnation. Au nom de Jésus, je détruis la puissance de stagnation. In the name of Jesus, every law of stagnation, I destroy it in the name of Jesus. Au nom de Jésus, toute loi de stagnation, je détruis cela au nom de Jésus. Blood of Jesus in my life. Le sang de Jésus dans ma vie. Blood of Jesus in my life. Le sang de Jésus dans ma vie. Blood of Jesus in my life. Le sang de Jésus dans ma vie. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Beloved, I want you to destroy the law that is forbidding you from traveling. Bien-aimé dans le Seigneur, je voudrais que tu puisses détruire cette loi qui t'empêche de voyager. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, Père, au nom de Jésus, I destroy the law that is stopping me from traveling. Je détruis cette loi qui m'empêche de voyager. I destroy that law that is stopping me from discovering things. Je détruis cette loi qui m'empêche de découvrir les choses. In the name of Jesus, au nom de Jésus. Because life is not just ending around me. Parce que la vie ne s'arrête pas juste autour de moi. But life is moving to new horizons. Mais la vie, c'est de bouger aussi pour aller voir d'autres horizons. In the name of Jesus, au nom de Jésus. I destroy this law. Je détruis cette loi. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus-Christ. I want you to pray against any law that is making you the subject of wickedness, subject of bad luck. Je voudrais que tu puisses prier contre toute loi établie qui te garde pour devenir ou rester, demeurer un objet de malheur. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I destroy the law that is saying that I am a bad news. Je détruis cette loi qui fait de moi un objet de malheur. In the name of Jesus, au nom de Jésus, receive the fire of God. Reçois le feu de Dieu. Receive the fire of God. Reçois le feu de Dieu. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Listen, beloved in the Lord. Écoute, bien-aimé dans le Seigneur. I want you to expedite. J'aimerais que tu puisses accélérer. So, I want you to lift up your hands. Alors, j'aimerais que tu puisses lever tes deux mains en l'air. Say after me. Dis après moi. Father, in the name of Jesus, Père, au nom de Jésus, I pray against every established law. Je prie contre les lois établies in my life, dans ma vie, that comes from my father's family, qui proviennent de la famille de mon père, that comes from my mother's family, qui provient de la famille de ma mère. I destroy you in the name of Jesus. Je te détruis au nom de Jésus. I destroy you in the name of Jesus. Je te détruis au nom de Jésus. From today, à partir d'aujourd'hui, I refuse every decision that was taken against me. Je refuse toute décision qui a été prise contre moi. I declare that I am free from every meeting that took place at night. Je déclare que je suis libre de toutes les réunions qui ont pris place pendant la nuit. Father, in the name of Jesus, Père, au nom de Jésus, I destroy every decision that was taken by the witches in my family, so that I can remain a slave of the enemy. Père, au nom de Jésus, je me lève pour détruire toute décision et annuler toute décision qui a été prise pendant la nuit par les sorciers de ma famille, pour que je puisse demeurer dans une prison spirituelle, pour que je demeure esclave du diable. I'll destroy it in the name of Jesus. Je détruis cela au nom de Jésus. Begin to destroy. Commence à détruire. Commence à détruire. Commence à détruire. Commence à détruire. Begin to destroy. Destroy, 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 destroy. Détruis, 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 détruis. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Father, I am praying to destroy everything that is holding me in slavery. Père, je prie pour détruire tout ce qui me garde dans l'esclavage. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Listen, beloved in the Lord. Say after me. Écoute, bien-aimé dans le Seigneur. Tu vas dire après moi, every spiritual law, toute loi spirituelle that was established, qui a été établie,
so that I can remain poor, pour que je puisse demeurer pauvre, so that I can remain unemployed, pour que je demeure sans travail, so that I can remain single, pour que je demeure célibataire. I destroy it in the name of Jesus. Je détruis cela au nom de Jésus. Alléluia, it's coming up. Alléluia, ça commence à monter. I want you to stand up right now. J'aimerais que tu puisses te lever maintenant. Say after me, every established law, dis après moi, toute loi établie, that is not allowing me to prosper, qui ne me permet pas de prospérer, be destroyed right now. Sois détruit maintenant. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Say after me. Dis après moi. Every spiritual law. Toute loi spirituelle that was established. Qui était établie. Every established law. Toute loi établie. That is keeping me in poverty, qui me garde dans la pauvreté. That is keeping me in difficulties, qui me garde encore dans les difficultés. That is keeping my finances away from me, qui éloigne mes finances de moi. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Say after me, every established law. Dis après moi, toute loi établie. That is disturbing my life. Qui dérange ma vie. That is affecting my life. Qui affecte ma vie. That is affecting my spirit. Qui affecte mon esprit. That is affecting my soul. Qui affecte mon âme. That is affecting my body. Qui affecte mon corps. I destroy you right now. Je te détruis maintenant. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. Begin to destroy. Commence à détruire. Begin to destroy. Commence à détruire. Beloved in the Lord, destroy every established law in your life. Bien-aimé dans le Seigneur, détruis toute loi établie dans ta vie. Begin to pray. Commence à prier. Begin to pray. Father, I destroy every established law that is keeping me in sickness. Père, je détruis toute loi établie qui me garde de la maladie. I destroy every established law that is keeping me in poverty. Je détruis toute loi établie qui me garde encore dans la pauvreté. In the name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. I declare that I am free from established law. Je déclare que je suis libre des lois établies. I am free from established law. Je suis libre des lois établies. My children are free from established law. Mes enfants sont libres des lois établies. Those laws that say that cannot get married. Ces lois qui ont dit qu'ils ne peuvent pas se marier. That law that says that I cannot travel. Cette loi qui dit que je ne peux pas voyager. That law that says that I cannot get married. Cette loi qui dit que je ne peux pas être marié. That law that says that I cannot be rich. Cette loi qui dit que je ne peux pas être riche. That law that says that I cannot have children. Cette loi qui dit que je ne peux pas avoir des enfants. That law that says that I should remain unemployed. Cette loi qui dit que je dois demeurer sans travail. That law that says that I will never have a house. Cette loi qui dit que je n'aurai pas de maison. I destroy it now. Je détruis cela maintenant. Commence à détruire. Begin to destroy. Commence à détruire. Begin to destroy. Destroy, destroy, destroy. Détruis maintenant. Détruis maintenant. Détruis maintenant. Détruis maintenant. In the mighty name of Jesus. Beloved in the Lord, call the fire of God. Bien-aimé dans le Seigneur. Invoque le feu de Dieu, so that every established law can be consumed, pour que toutes les lois établies soient consumées. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I call the fire of God. J'invoque le feu de Dieu to destroy every established law, afin de détruire toutes les lois établies. Be destroyed by fire now. Soyez détruits par le feu maintenant. Be destroyed by fire. Soyez détruits par le feu. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Glory to God. Gloire à Dieu Tout-Puissant. Listen, beloved in the Lord, as I was praying yesterday night, écoute bien-aimé dans le Seigneur, alors que j'étais en train de prier hier, God gave me a vision. Dieu m'a donné une vision.
And in that vision, et dans cette vision, there was a young man, il y avait un jeune homme who was alerting people to run away from death, qui alertait tout le monde autour de lui de fuir la mort. Because death was represented as a giant in black, parce que la mort était représentée comme un géant en noir, who came into a city, qui est venu dans une cité, dans une ville, and who was terrifying everyone, et qui était en train de terrifier tout le monde. And I understood that the Lord wanted us to pray against the spirit of death. Et j'avais compris que le Seigneur voulait qu'on puisse prier contre l'esprit de mort. I want you to pray against the spirit of death. J'aimerais que tu puisses prier contre l'esprit des morts. Destroy that spirit in the name of Jesus. Détruis cet esprit au nom de Jésus. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, I pray to destroy the spirit of death. Père, au nom de Jésus, je prie pour détruire l'esprit des morts. I destroy the spirit in the name of Jesus. Je détruis cet esprit au nom de Jésus. I destroy the spirit in the name of Jesus. Je détruis cet esprit au nom de Jésus. Be destroyed right now. Sois détruit maintenant. Be destroyed now. Sois détruit maintenant, be destroyed now. Sois détruit maintenant, be destroyed now. Sois détruit, be destroyed. Sois détruit, be destroyed. Sois détruit, be destroyed. Sois détruit. In the name of Jesus. Au nom de Jésus, your spirit of death, I destroy you. Toi, esprit de mort, je te détruis. Receive the fire of God. Reçois le feu de Dieu. Receive the fire now. Reçois le feu maintenant. Receive the fire now. Reçois le feu maintenant. Receive the fire now. Reçois le feu maintenant. Receive the fire now. Reçois le feu. In the mighty name of Jesus Christ. Beloved in the Lord, I want you to pray for job opportunities. Bien-aimé dans le Seigneur, je voudrais que tu puisses prier pour les opportunités de travail. Pray that God will open a door for you during this month that is starting. Prie pour que Dieu puisse ouvrir une porte pour toi au cours de ce mois qui va commencer. You will not remain in the house. Tu ne vas pas demeurer dans la maison, but you will be employed. Mais tu vas avoir un travail et tu seras employé. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, Père, au nom de Jésus, I pray that you will open a door of employment. Je prie pour que tu puisses ouvrir une porte d'emploi. A door of employment, une porte d'emploi. A door of employment, une porte d'emploi. In the life of somebody, dans la vie d'une personne. A door of employment in the life of my brother and sister. Une porte d'emploi dans la vie de mon frère et de ma sœur. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ, I declare you employed in the name of Jesus. Je te déclare employé au nom de Jésus-Christ. And beloved, finally, I want you to pray concerning your life. Et finalement, je voudrais que tu puisses prier pour ta vie. Begin to pray. Commence à prier. Begin to pray. Commence à prier. Father, I bless the life of my brother. Père, je bénis la vie de mon frère. Father, I bless the life of my sister. Père, je bénis la vie de ma sœur. I bless you for this ministry. Je te bénis pour ce ministère. Manifest yourself, Father. Manifeste-toi, Père. Manifest yourself, Father. Manifeste-toi, Père. In the life of somebody. Dans la vie d'une personne, in the life of my brother, dans la vie de mon frère, in the life of my sister, dans la vie de ma sœur, in my own life, dans ma propre vie, in the life of our children, dans la vie de mes enfants, in the life of my wife, dans la vie de ma femme, in the life of my husband, dans la vie de mon mari, in the mighty name of Jesus Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Glory to God Almighty. I want you to clap for God. J'aimerais que tu puisses acclamer pour Dieu. God has given you victory over every established law. Dieu t'a donné la victoire sur toutes les lois établies. Alléluia. Beloved in the Lord, I'm going to give the announcement quickly. Bien-aimé dans le Seigneur, je vais donner les annonces rapidement. Tomorrow we're starting with our 2 sessions. Demain, nous allons commencer avec notre programme de 2 sessions. One in the morning, la première session qui aura lieu pendant la journée
and the last session in the evening. Et la dernière session, la nuit ou le soir. And I want you to make sure that you invite many people. Et j'aimerais que tu puisses te rassurer d'inviter plusieurs personnes. And on Friday et le vendredi, nous commençons un séminaire. We are starting a program, a seminary, and we will communicate the program and the title of our program on our platforms. Et nous allons communiquer le programme du séminaire dans toutes nos plateformes. It's going to be a deliverance program. Ça sera un programme de délivrance. And God will manifest His glory. Et Dieu va manifester sa gloire. It's going to be only for 3 days. Et ce programme aura lieu juste pendant 3 jours. And God will manifest His glory. Et Dieu va manifester sa gloire. So I want to speak to those who are evangelizing. Alors j'aimerais parler à ceux qui sont en train d'évangéliser. God is watching you. Dieu est en train de vous voir. He is watching every sacrifice and effort that you are making. Il voit tous les sacrifices et les efforts que vous faites. And God will reward you. Et Dieu va vous récompenser. May God bless you abundantly. Que Dieu vous bénisse abondamment. I'm leaving you with the peace of God. Je vous laisse entre les saintes mains de Dieu avec sa paix que le monde ne peut pas vous donner. Shalom, shalom, shalom.